NICE es una productora de aceite de palma llamada La Ecopalmera, en honor a su compromiso de proteger la naturaleza. Con la mentalidad de mejorar el ambiente y la conciencia de la gran importancia de los recursos naturales para la vida, se esfuerza en tener zonas de reforestación con especies propias de la región. Por otro lado, NICE es constante en las capacitaciones a su personal y a los brigadistas para el combate contra los incendios forestales y su prevención. El interés de NICE es cuidar del medio ambiente para construir un mundo limpio, bello y saludable para todas las familias. NICE, comprometida con un mejor planeta.